chini pamelo. Ita iphi phi si than chokpo. Kethanji ason la dalo. Neli aphrang si than-etlo. Lasi lam kaningje papisi ma pulote athe avedet neli kethanji ason. Lasi kesung hektiklo neli abang ke. Lasi neli men ta mathalo, ahokpetlo. Nanglitum det le, nelitum aphan mobile along nangtheklong kali. Dak nanglitum a-polling station along vote kejok arni nanglitum hala kekan a-video hai pu pu hai. Sarvimar atum kekan hai. Halaso video nelitum dan news along theklong. Lasi pini ke neli la nangkekan kelang dun, sedeng kelang dun chot ason si neli theklonglo. Lapen meeting along dosan an kedamtang non along an ke pini kekan langmeneilo pusi neli theklonglo. Dak nanglitum paklang pon. Dei. Lalo. Lasi pu ilitum sorkari gaonbura aphan ningje ponlo, kasiksak kethenei ke dopiklang, laso angbong pen la langroi, langroi along kelong nangji. Halabangso asai nang anta Karbi Anglong Autonomous Council atum chelang thekthedet. Labang ke ilitum nanghumelo. Lapen nanglitum kapachinine kali, abatai batai alanglitum pachinilo, puvoiphit seta la council atum labangso asai nangkeklem thekthedet abang ke ilitum pini labangso amei along kaputhot alanglitum aphan condemn memelo. Athema ladak langroi kepan nanglitum kesung kachepon kadokave ta nelitum nangtheklong-etlo. La anta alanglitum nangkechar chedet putangte lake amek kejang kachekrong chot. Kali mati. Lasi non abang ke keklem nangji ke isonvetlo. Keklem nangji isonvetlo lake ilitum asar J I Kathar aphan ani kangthak nangpo. Thek ma thekthe? Dei, ilitum J I Kathar sar jongsi ajo ari ingthaklo pulotangte, nanglitum pangthak theklo pulotangte, ladak adap aphrang Tuliram Ronghang methang machaking pen vang hami. Dei, kali ma, vang hami lake. How West Karbi Anglong ilitum ke klemtang le, Amreng a-constituency along dei. Haladak ajutding piklo rat atum kipu tovar nangsemar nangji. Delong, Amreng Delong, kirupo, keklopo, nangsemar nangji pu. Arjuje. Anke non ilitum adang ilitum party atum ingtang soi long dei. Ajo ilitum asar J I Kathar ari ingthaklo, alangli adap damphutlo dei. Damphutlo non tovar kamok, pini tame kasemarji aphan alang chak tekang. Seta kedamde ajok hedi, amethang ta ahem konglong ta lason ni kechevan ni ta lo arve kethe, arve kejang inghan ke-ong. Lason ni kelang. Lasi, non abang ke, ilitum mo pen ta ingthai daklo, ilitum inglong aso an Karbi pen chenglok, kaprek kaprek akhei aso, lapu Rengma Naga ta do pu, kaprek kaprek akhei atum an, ilitum ihinvet dovet penang. Ilitum chipu nangpo je, inglong aso atum aphan, ilitum Karbi pen chenglok atum aphan nangkeraiji party lake kaprek avelo, lake APHLC party chot. Lain nangchipi nangpo. Choi kadi. Keche kebe atum ta, Bihari, Bongali atum ta, aning chipi-etlo. Netum aphan nangkeraiji party ke lake National Party lo, BJP mate Congress atum chotlo. Lasi BJP rally dokdok mate Congress atum lo. Arju nonglong ilitum. Dei, ilitum nang la poli lo. Ilitum ladak APHLC alongsi abitung tame dovet nangpo dak pensi ilitum pahai nang. La choi kadi, la ning chipi le choklo. Lapen nangtum nangthan le je lam ta avelo. Pahai det pen det pilo nang nang. Ahut ke-ong nai, neli pen ke ladak lo kadi kelong. Kalang lo kadi. Ai non dak BJP atum ke aling tai jalo kadi. Aling tai jalo bo. Aling tai jalo kamar tu vlog jalo ke tumo non spring ke tumo. Dei, pakreng uni ma uni ma nang itu. Uni bo. Uni ma uni ma bang la ningje pame tha unji bo. Unvekpo kadi, unvek nangpo, lapen nanglitum ason thotsi Karbi Anglong arat atok anu atum tame nangcharlidunpo. BJP aphan kosonma, laso apitong aphan kangkupet ning ma ke dak pensi nelitum nangcharlidunpo. Lalo. Lapen non Karbi Anglong kaprek kaprek atum itum aphan nangpuji. Dei, kaprek aparty avi ke avi lo he. ASDC pura bang ko-an ma hisap det unlo. CPIML ta hisap det unlo, a Congress ta non hisap det unlo. Ilitum aphan nangpulo je, latum ke autonomous state hangke. Memorandum iprak ta pidamdelang latum ke. Dei, ningje ma ningjeje. Autonomous state kehang ongsi nelitum ke kephobat atum lo. Kalima, pini arni ilitum ladak Nilip ahavar pen chenglok Bokajan a-constituency do-an tame rally keklem ongsi itum dono dak lo. Kalima, Ha West Karbi Anglong ta haladak ta nelitum Autonomous State aphan a-rally keklem ni sirkep nelitum pachidun rong. Homosti sirkep nelitum pachetang pen. Haladak Autonomous State kehang a-rally kelang nelitum keklem. Di, kami itum hanang pubom lang. Labangso rally tame itum peaceful si keklem kangtung. Seta haladak arnivang, police, army atum nangketondun, nangkangvaidun, itum asar, women atum aphan nangkapasiksakdun, nangkatingthengdun. Hala ni sirkep angbong lason nangklemdun. Ni sirkep lo, nelitum klemdet aphi, nelitum aphan jail nangbeng. Jail nangbeng tame, aron ateng pen ilitum haidet ajok, pini arni ilitum jail pen nangchet longlo. Neli tangtetlo, Khenson ta nanglonglo, son thakthak si ilitum bang throksi asongja lo, ilitum lo, ilitum nangchet longlo. Halake Autonomous State a-rally kalilang. Election haihedet ako ke ilitum dak emethang athai pen le Autonomous State hanghedet. Parliament arlo, Dispur arlo ke itum lutun longle kedi. Haihedet kedi. Te election pen kehai atum, Dispur arlo kelutun long atum, ha Delhi Parliament arlo kelutun long atum, halatum kopi apotlo kehanghedet. Rat aphan halatum si kehang pinangpo kedi. Halatum hangpipe. Lasi ilitum ke non haihe ko penta rong rup tame adon tin ta Autonomous State kehang tang ke itum klem. Haidet ong ilitum ke lead ongpo. Dispur arlo nang ongpo marlo. Nangtum birta long ma? Ha? Tuliram Ronghang si non APHLC nangtum kangtung onglo. Amai ilitum asar J I Kathar kroikredet. Kroikredetlo kopilo kita. NGO APHLC. Bersama. De, chini ma chinine nangtum? James Hanse ko nangtum chinine chinine? Peter Tisso ko nangtum chinine chinine? De, latum anta hala Tuliram Ronghang APHLC along kevangji atum lo. Jano han ke NGO. Hemprek kehang asong kali atum ke. Autonomous State kehang india je kong kali atum ke. Election thurthe keselang ke kubom. Lasi ilitum along kevang atum dopik lang. Non dak nangtum Nilip jatelo, kaprek kaprek ahomosti tame mena nangtum kevang atum dolang. Lalo. Lapen non ilitum aphan labangso BJP atum nangkachari ajok, ilitum non ipo thunang abang ke elongle phelang tivir. Lapen pini arni ilitum school kacharli athai kave, laheihui ilitum thunang. Lasi non malom tame Karbi Anglong Autonomous Council atum ison asai keklemji pu alam do, lake Sainik School kevangji. Sainik School lake army kemanji aphan, lapen army officer, police officer, hadak pen kemanji aphan Sainik School lake. Lapen labangso Sainik School lake ha Delhi army atum department, defense atum department pensi nangkangthuji. Lapen labangso school itum dak Karbi Anglong, lapen India ke pidakra ake-ong doi kali. Kum 33, lapen itum dak Karbi Anglong kami ibu umberji. Di, lasi non Karbi Anglong Autonomous Council atum ke halabangso school adak kevanji abang ke bom. Nelitum pulo, Sainik School van tame, nangtum dak Karbi Anglong nangpi tame henone. Lapen jongsi labangso school nangbiji pulo tangte, ladak Karbi Anglong a-tribal atum, Karbi atum, Rengma atum, Kuki atum, Tiwa atum, Garo atum, Dimasa atum, kadokave ladak kacharlidun aphai long un-e, ong un-e, nelitum pulo. Amatsi alanglitum pulo je, haladak ke aron ateng pen ke kacharlidun longji ke lake, bang pharo angbong pensi bang pho aphan si long chot. Bang pharo angbong pen bang pho aphai aphansi hadak charlidun long chot. Ladak kacharlidun longji aphan, ingdeng throk pen kacharlidunji aphan hadak lo tokdun nanglang, porikha pidun nanglang kecheng ako. Porikha along undet aphi hadak pidun longji aphan ilitum amen chepakdun longji. Lasi ilitum APHLC pen ke alangphan pudunlo, akimi ajong tame, je Karbi Anglong osomar atum jongsi non ephan kevangji lang lahai akesung kru a-exam mate porikha kachepondunji aphan pulo tangte, non ason dak Diphu along kedo a-LP school along osomar atum aphan lo kapacharli long ajakong pipame nanglang. Ha Borpung Tarapung along kedotang a-school, asarnung kave a-school, arpong kave a-school along kacharli osomar atum aphan, atum aphan pacharli long pame nanglang. Ha West Karbi Anglong along keduk nai nai arat atum, halatum asomar aphan lo pacharli long pame nanglang, nelitum pudunlo. Athema nursery pen ha class 5 alongsi charli pameme pulo tangte, Sainik School along porikha tok longdunde. Longdunde. Lasi halabang ke longdunde aphan ke itum kedo-an a-school ta pamesen nanglang, thangbang mesen nanglang, kacharli atum pamesen nanglang, la-an si itum Sainik School kevanji aphan ke itum bor-i pon nang. Doi ke dei, kalima kalang. Pini arni labangso Sainik School lo. Nanglitum dunji puta dak dun longle. Nanglitum osomar aphan pidunji puta nanglitum pidun longle. Athema hala porikha pass dunvek nangji. Porikha kepass dun lake joike kali. Sungkrung, kesungnei. All India angkang arat pen si ladak porikha nangtokji. Haladak alongsi ilitum bangpho ilitum aning vai pon kali. La bangpho monit ilitum dak Nilip pen Karbi Anglong angkangpi pen bangpho-an ma kelongdunji ilitum chethek. Lasi non amat ke ilitum Sainik School kenangsot ke kalilang, lake kenangsot begi ke lake ilitum non ason dak Dikpur Long LP School along kacharli kethan abang ke chenglok, kadokave facilities mesen along nang. Halasi ilitum dondun. Jongsi ke dei, jongsi ma chokche, choklo ke dei. Lason thakthak si ilitum aphan rong, ru, pen Karbi Anglong along, biha, bipa kachoklem atum anta pini arni ajakong avepin. Ajakong avepin lo, tangka maha avepin lo. Pini arni tangka maha kedo ke itum along, inutvet amonit along kechot lo. Tuliram Ronghang lapen alangtum family, adon arap atum along itum alangtum kechot lo. Kadokave arat along ta pini tangka maha avepin. Lasi lason kapinchong lake itum inglong aso atum aphan, mate keso atum aphan nangkapavir ke asai si nangtum keklem. Pini arni ilitum aphan kaprek kaprek adet pen punon, ha Japan punon, Thailand punon, Malaysia punon, halahei hui adet atum ilitum along dak tangka nangkakross pen kam nangkeklemji atum do. Japan pen adoji, Thailand pen adoji, Singapore pen adoji, ladak ilitum alongle mepik atum chini. Lapen ilitum along dak organic, ahormu si kelong. Organic pulo tangte ilitum bonghom noi, thengthe noi, ruibap noi, phesre an do-an noi. Lahai hui ilitum dawai kipi pen kali. Halaso apotsi bang adet atum abangke organic mate la ingthir pen kali. Hala abangke chui aning hangpi. Seta pini arni Nilip arat atum aphan heso katikiji aphan ilitum council atum aphan nang nangponpe. So katikiji aphan atum aphan nang nangponpe. Hanso katikiji aphan atum aphan nang nangponpe. Seta ilitum APHLC jongsi power vanglo putangte, ha hong pen tame akuti kuti tangka rong kevanji aphan ilitum chingki bom. Jongsi kali, jongsi ma chokche. Pini arni BJP government aphan latum tangka pingtunte hong pen. Kopi apotlo pingtunte? Japan pen ladak tangka India along nangkross ingtunte. Kaprek kaprek adet pen nangkross ingtunte. Kopi apotlo? BJP atum corruption klempi. Rong rup palele. Rong keduk kelak atum pale damde-ji. Kapachingthur aphan pale damde-ji. Hala apot kedo lahai tangka pipe. Pini arni tangka pipe ma pipe ma, India along ariso kachikrong, Mukesh Ambani, Anil Ambani, lahai atum si BJP aphan tangka pipe. Lake, ilitum tangka pen sa ilitum reng chor atum. Laso tangka si itum along nangkethok thu. Lasi lahai abangke itum chomatha dun nangji, ilitum aphan kemesenji kali, atum amo het dun aphan aje, biogas punon, solar project punon, lapen kaprek kaprek a-project punon jai nangbi ke lake, ilitum alongle nangkapanohok, lapen Karbi arong kesengtang, halahei hui arong, ilitum aphan kapaveji aphan sa nanglitum ipen. Lasi ilitum lahei hui along ke, chetong dun thektheklo, lapen non, ilitum kaphere meme alam abang lahelo, ilitum aphan kether kehap. Dei, la BJP atum ilitum aphan kether kehap. Je BJP party nang-join ningje pulo tangte, sarpimar atum aphan Orunodoi scheme nangpipe, IAY ahem nangpipe, hala, PM Kisan nangpipe, YCC latum nangpipe, jadi. Hala dak central government scheme along hadak tokte je, nangtum BJP aphan le cheron dam chot lo dei pu hadak tokte. Je Congress atum aphan le pichot lo dei, hadak ketok ave. Lake central government a-scheme lo, India adet along kedo-an arat aphan ta, keduk det atum aphan ke laso scheme. PM Kisan pen chenglok, PM IAY ahem, lapen Orunodoi, lahai ke pali bek nangkok basa dak scheme along ketok. Seta labangso a-BJP atum, pini arni kata ilitum pen, ilitum aphan nangther. Pini arni ason, ilitum ningduk meme, ilitum athengno, rong asar lo, sorkari gaonbura lo. Komatlo sorkari gaonbura ke? Komatlo rong asar ke? Rong asar lo ke amekar arlo ke di. Kalima kalang. Amekar atum kesung alam ke rong asar ke ningje nangkok ke di. Ningje nangkok ke di. BJP atum paningje longle. Di, mahejong alangli thanlo ke di. Alangli amekar atum kesung alam, CM ateng alangli lam kaningje neliphan, microphone ta kethik longle pu alangli thanlo ke di. Pi pulo laso abang keklem ke. Rong amekar ke, rong asar aphan pathilo. Rong asar ke, rong amekar atum adon tin kesung alam ta lake jai. Lasi, neli alangliphan ta chonungrilo, rong rup mekar mephur atum kesung alam ke, nangli phere nangne. Kali mati, nangli phere nangne, ate ma nanglitum me, nangli mekar mephur atum, nangli long nang jam. Choi kali, lapen neli pini chorong atum, pini nanglitum rong asar do, riso asar do, alanglitum phere ne pin, arjap luk pen itum long labangso amei along nangkangni apot, alanglitum aphan neli chorong kachari atum, lapen alanglitum henlo, mekar mephur kesung alam, itum long nangkapale nangji, lapen Council along kangni atum aphan tame, alanglitum si, alang rat atum kesung alam nangkapale nangji. Choi kali, BJP atum pulo je, rong asar atum ke political party meeting atum longle. Ini, kalima kalang. Hok kalima kalang lagi. Lasonsi pu kali. Sita nanglitum mathatha. Ilitum labangso ahongbidhan, Sixth Schedule ahongbidhan ketok abang ta, inut Reverend JJM Nichols Roy. Reverend amonit abang pusi, ilitum aphan political alamthe, mate Sixth Schedule alo kita, ilitum aphan ketokpi. Pini arni Tripura along, Tripura Recho, halabangso Recho tame, amethang adet arat kesung kanglok, pusi pini arni election krodun pen non, Tripura Autonomous Council along bang hadak, EM mate chairman ingni dundun. Lake Recho lo ke di. Tame itum dak Karbi Anglong ke, itum a-Recho aphan konatlo kedam ke. Ha, Habit. Di, ha atok, ha West Karbi Anglong atok nai. Habit angbong si kedam ko. Lake Recho aphan kapathe tinggal lang ma. Rong asar aphan lam ningje longle lake. Rong asar aphan man di pelang ma. Lahai pu alam ilitum chini pamene. Kita ilitum APHLC pen lake, ingthai dak lo, rong asar pangtang nang ma, pangtang nang ilitum hangver. Karbi Recho pangtang nang ma, pangtang nang lake hangverpo, no autonomous state, no rest lake, chitete ke ilitum ke hangverpo, lapen APHLC power bangsa ke longver, pen nangtum ini. Choi ke di. Lalu, apor ulo, thang ni ulang, lasi non, nangtum kado.